Сергей Прокофьев 11 опера, 7 балет, 7 симфони, 8 концерт тата вун-вун музыка произведенийӗн авторӗ. РСФСР халӑх артисчӗ, Ленин тата Сталин премийӗсен лауреачӗ 125 ҫул тултарнӑ ятпа Шупашкарти Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче анлӑ уяв иртрӗ. Сергей Прокофьевӑн музыка чӗлхи уйрӑлса тӑрать. Вӑл пианист, дирижер, педагог та. Унра темле асамлӑ хӑват пулнӑ теҫҫӗ. Куракана вӑл ҫавӑнпа илӗртнӗ те. Истори докуменчӗсенче ҫырса хӑварнӑ тӑрӑх, тӗнче шайӗнче палӑрнӑ композиторӑн концерчӗсенче ларма вырӑн та пулман. Сергей Прокофьев пултарулӑхне илес пулсан, вӑл пӗчӗкренех музыка тӗнчине иленнӗ те унӑн асамне яланлӑхах кӗрсе ӳкнӗ. Ҫав пултарулӑх ҫӳпҫи чи малтанах хӑйӗн тухӑҫлӑхӗпе тӗлӗнтерет пире. Уявра композиторӑн чи паллӑ та халӑх кӑмӑллакан произведенийӗсем янӑрарӗҫ. Ромео Джульетта балетран Монтекки Капулетти симфони уйрӑмӗ, «Война и мир» оперӑран таса та тӗлӗнмелле вальс кӗвви те шӑранчӗ. Куракансем Александр Невский кантатӑри пайсене пӗр сывламасӑр тенӗ пекех итлерӗҫ. Ҫав кантатӑри «Вставайте, люди русские» вӑл чӑннипех те палӑрса тӑрать. Мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра ҫав пек кантата пулни вӑл пирӗн калапӑр ӗнтӗ вот халӑха вӑй парать. Халӑха вӑл хӑйне евӗрлӗ шухӑш-туйӑм кӗртет. Пирӗн хамӑр ҫӗршыва мӗнле упрамалли, хамӑр ҫӗршыва мӗнле сыхламалли пирки пире ҫавӑн пек каласа парать. И юлашки пайӗ вӑл чӑннипех те ҫав Александр Невский ҫав нимӗҫсен Тевтон орденне ҫӗнтернӗ ятпа ҫиччӗмӗш пайӗ вӑл Александр Невский Псков хулине кӗни ятлӑ вӑл. Чӑннипех те ҫак кантата вӑл уйрӑмах профессиллӗ коллективсен уйрӑмӗнче. Юрӑ-кӗвӗ, чун уҫҫи. Сергей Прокофьев ҫырнӑ произведенисем кӗвве туйтарнипе танах шухӑш авӑрне путараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов.